Monsieur Rousseau. Pourquoi ne m'appelez-vous donc plus Jean-Jacques? Les noms de baptême ne font pas un usage ici dans ce pays. Ici, l'on n'a plus besoin de rémunération. Comment êtes-vous jugé? Je ne le suis pas encore. On prétend que je serai condamné à lutter toute l'éternité. C'est un horrible supplice. Vous punirez moins qu'un autre. Vous n'avez jamais eu une idée fixe. Vous n'avez jamais affirmé qu'il a eu un Dieu dispensateur de bienfaits et peines éternelles. Vous en faisiez un être indifférent. Vous insinuez que la conscience finit avec l'homme. Vous n'avez jamais assuré que l'âme était indestructible. Vous ne savez pas si vous craignez l'être des êtres et si vous désirez un Dieu. Vous vous efforciez à raisonner sur son essence sans avoir un sentiment stable. Il me semble que vous avez dit à peu près comme moi. Nous sommes tous d'accord, nous autres. Et vous n'avez paru différente avec moi que par la bizarrerie de vos paradoxes, la singularité de vos pensées et le caractère original de vos expressions. Convenez que votre but a été de ne pas paraître un homme comme un autre. Que ne jetez le singe de l'homme tel qu'il devrait être, tel que je voudrais qu'il a été. Ah, monsieur Voltaire, sans César corrupteur, ces sciences incertaines, ces sociétés si mal constituées, ces lois si incohérentes, il avait été encore possible de faire quelque chose. Mais l'espèce est abattardi. Il n'y a plus d'homme de race. Quand on désespère des remèdes stricts de devise, on emploie les palliatifs. J'ai donc bien fait dégager, de consoler et de faire traîner mes malades. Méthode de charlatan. La médecine n'est qu'une science conjecturale. Enfermant une plaie, combien n'en avez-vous pas ouverte? La tolérance a été mon bombe spécifique. Prêchée par vous, elle a produit l'impunité. La religion, mal entendue, a causé des troubles. Elle a prévenu bien des crimes. Elle a quelquefois fait le malheur des États. Mais la religion, proprement dite, a toujours contribué à la félicité particulière. En voulant détruire les cultes, vous avez attaqué la morale, vous avez ébranlé ce que vous désiriez raffermir, et infusé ce que vous vouliez édifier. On vous a lu, et on n'est plus entré dans les temples que par habitude, par respect humain, par hypocrisie. Le corps s'est prosterné, et l'âme ne s'est point élevée. À votre avis, j'aurais dû paraphraser votre Héloïse, votre Émile, votre discours sur l'inégalité des conditions, votre contrat social, et commenter vos lois de la morale. Il fallait craindre mes idées en vos vers. Vous le faisiez à merveille. Dans votre vers, vous invitiez à penser, et dans votre prose, vous servissiez ou vous révoltiez. Vous êtes peut-être le seul homme qui ait souvent satisfait les raisons des hommes en leur parlant le langage de Dieu. Mais je vis les vers de vous, et ils sont arabes. Il ne faut que cela. Les vers ne doivent que plaire, et ne peuvent convaincre. Ils entraînent les sentiments et les raisonnements, s'érudit contre leur charme. On ne vous a pas tant persécuté que moi. C'est qu'on vous craignait davantage. Vous êtes flatteur. Pas plus que je ne l'étais. Vous m'avez mal saisi. Je m'explique. Les scolastiques opposent des réponses à toutes les difficultés qu'on élève en théologie. Vous n'avez jamais eu l'argument bien redoutable, mais la plaisanterie, vous en avez joué comme d'une épée à deux tranchants. Vous avez plus empiété sur les domaines des gens d'église que sur leur autorité. Vous avez plus ridiculisé les livres et la loi que vous n'avez combattu les dogmes. Votre acharnement a nui à votre cause, et vous n'aimiez pas vos clients.
Je chérissais les hommes, je les croyais nés bons, me pervertissent. Je voulais les rendre meilleurs. J'ai toujours regardé la religion comme le moyen le plus simple d'arriver à mon but. Tous les régimes ont leurs principes dans les gouvernements théocratiques. Et si j'ai tenu pour les républiques, c'est que le nombre du corps souverain les représente plutôt par leurs vertus que par leurs vices dans les constitutions populaires. Et quel a été donc le prix des éloges pompeux que vous avez fait des lois qui fascinent nos cieux? Rien de votre travers, chantant votre dessus. Une phrase vous avez plein et vous avez cru frénétique. J'ai vu le deux partis contre vos conjurés, les cachots entr'ouverts et vos fers préparés. Le parlement, la cour, la ville, n'ont-ils pas censuré votre garçon Émile? Je vous ai vu fêter, puis proscrit tour à tour au lieu que vous avez nommé objet de votre amour. Vous avez vécu errant, loin de votre patrie. Par les persécuteurs, l'âme ne s'est point flétrie. Je donne plus à mes mots qu'à ma félicité. Et mon corps s'épura dans ses adversités. J'ai tout fait à mon sein, les passions rivales. Même en les méprisant, j'animais les cavales. Les vices des vertus sont souvent des ressorts. D'un peuple inconséquent, j'approuvais les efforts. Dans les auteurs jaloux, tourmentés par l'envie, j'étais le fondement de l'encyclopédie. La flamme du génie a pâli sur le front. Oui, les Français rougit d'être profond. Malgré mes ennemis sous le loisir tranquille, je vous offrais souvent d'honorables asiles. On a vu diviser l'empire de César. Nous suscions partager le trône des bons arts. Je ne vous aimais pas. C'est un aveu farouche. Peut-être qu'à regret, il échappe à ma bouche. Mais c'était bien assez que vous admirez, sans tromper avec vous ce qu'on doit éclairer. Vous n'auriez jamais cru mon amitié sincère. N'avez-vous pas rougi des dons de l'Angleterre? L'homme compatissant et l'amour généreux. J'ai lu avec douleur les soupçons dans vos yeux. Vous en répentez-vous? Un peu d'inquiétude. D'un monde corrompu, la dégoûtante étude. On renversait dans moi tout espoir de bonheur. Et j'ai cru qu'il n'était qu'au fond de notre corps. Je fus mes partisans. Le but du genre des hommes de voir vous estimer. Faibles tels que nous sommes, l'orgueil a prévalu. Vous êtes nés trop fiers, et moi j'étais trop vain. Vous étiez Diogène et j'étais Érostrate. Vous avez été Scipion et j'étais Mithridate. Par des chemins divers, nous marchions au succès. Je franchis les hauteurs, vous pasiez les marais. J'ai fait des sectateurs et vous des fanatiques. Vous avez eu des censeurs et jamais des critiques. J'ai foulé mollement les tapis de Platon. Vous, d'un cynique outré, vous aimiez le à une. Et copie séparée et liqueur à gêner. Vous avez été en Adam avec sa compagne Ève. D'abord, favorisé des dons du Créateur. Et puis, traité sans pitié par les flagellateurs. Soyons amis, Rousseau. C'est moi qui t'en convie. Eh bien, que tu penses de ta nouvelle vie? Ce monde me plaît mieux. Plus de tien, plus de mien. Mon âme est à son aise et n'a plus de lien. Dans mon corps attiédi, la passion s'énerve. L'éternité m'effraie et la mort m'aberre. Est-ce là les miens? Sommes-nous tous égaux? Il faut exister sans preneur, sans rivaux. Que les privations offertes à la gloire, sans savoir si l'on a vu autant de mémoire. Qu'importe, avec le temps, nul autre disparut. On eut des noms de temps et de lauriers perdus. Du tourment de sentir les trépas nous les livres. Mourir n'est, je le dis, que commencer à vivre. Sans haine, sans amour, exempt de tout le monde. Qu'entraîne avec eux
les germes végétaux, et la vertu, là-haut, combattent avec les crimes. Dieu se perd dans l'espace, et l'homme dans l'abîme. Et là, Dieu juste et bon, un être fini, peut-il encore punir celui qui l'a béni?